Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic oc. Tov mbuo ziex bung mienh muoz-doic jiu-baang yiem nyeic guoqv nyei jiu-baang la'haic, mienh muoz tengx jienv daux gaux weic deix yie mv dauh muoz-maac ninh yiem ga'naaiv dorngx, yie yaac yiem ga'naaiv dorngx. Yie zorqv yiem naaiv Facebook daaih hnangv, baac mv dauh muoz-maac naaiv ninh haiz ninh gorngv ninh buangh, ninh heuc daaih caux yie gorngv waac, ninh gorngv ninh buangh zuqc baengc se yiem faix nyei, ninh mv sienx Tin-Hungh wuov zanc wuov, mienv muoqv ninh, ninh benx norm baengc daaih, benx wuov baamz, gorngv benx hnangv baamz fai haaix nyungc baengc mv bei. Ninh gorngv ninh mbuo zoux biauv ndapv zuqc ninh nyei coux fai gorngv ninh buangh zuqc norm baengc daaih benx hiuv duqv, benx mbu'ziex hnyangx yaac mv hiuv. Ninh bueix gorx nor, jiez sin daaih nor, ninh zaux ziouc wuov waaic mi'aqv, mienv muoqv gorx ninh waaic mi'aqv. Ih zanc naaiv ninh nduov duqv sienx Tin-Hungh daaih, ninh yaac haiz ninh gorngv deix ninh zinh ginx nyei, mv baac yie zoux gorx yie yaac zorqv mv duqv ninh nyei waac. Mv hiuv naaiv yie, buatc ninh ziux daaih naaiv yie zorqv deix waac hietv jienv bun mbuo mienh muoz tengx jienv ninh daux gaux, mangc gaax ninh nyei zaux naaiv haih longx duqv, daaih yangh duqv jauv fai mv duqv oc, mbuo mienh muoz. Zanc naaiv yaac mv hiuv duqv ninh mbuo yiem mbuo nitv fatv ninh mbuo, ninh mbuo yiem ga'lengc norm dorngx mingh. Aengx hiuv duqv ninh mbuo hnangv nor, ninh muoz-doic maaih dauh nor sienx Tin-Hungh daaih mv baac ninh nyei wuov muoz-doic yaac nziex caux ninh mbuo la'haic nziex maiv nangc horpc mv bei hnangv nor yie yaac mv hiuv, mv baac hiuv naaiv ninh ganh yiem, ninh zoux nyanc zoux hopv ninh yaac zoux mv duqv. Lorz hmuangx bieqc cuotv ninh yaac daaih hnangv nor biaac jienv biaav. Ninh yaac kungx ninh ganh nduqc dauh mienh hnangv, ninh mv maaih gaengh maaih jaa, gaengh maaih nduov dorng jaa, yaac hnangv nor waaic mienh daaih maiv maaih dauh longc. Zanc ninh sienx Tin-Hungh daaih, nduov tov mbuo ziex bung mienh muoz-doic tengx jienv daux gaux weic ninh. Mbuo maaih hnyouv guaax taux ninh nor, yaac mingh haaix dauh yiem fatv deix yaac mingh orn hnyouv deix bun ninh, bun ninh haih maaih ziepc zuoqv hnyouv nyei sienx Tin-Hungh mangc gaax ninh nyei zaux naaic hnangv nor haih duqv longx fai mv duqv. Wuov naaiv hitv ninh duqv mv hiuv duqv yie daaih mv naaic, mv duqv yiem ninh nyei biauv fai yiem norm biauv ninh ziux daaih naaiv hnamv daaih mv zeiz yiem ninh nyei biauv mv bei. Ninh mbuo tengx ninh zoux duqv norm biauv daaih yiem jienv naaic, mv baac ninh ganh hnangv ndorm hmuangx lorz nyanc lorz hopv ninh yaac zaux hnangv nor ninh daaih mbiaauc jienv biaav hnangv nor mingh lorz hnangv. Tov mbuo mienh muoz-doic nduov tengx daux gaux weic deix ninh oc. Naaiv ninh, yie haiz ninh mbuo gorngv nor yie yaac korv-lienh taux nyei mv baac yaac mv haih mingh mv taux naaic mingh mangc ninh. Ninh nyei mbuox se heuc wuov Bienh Saan, Bienh Mienh, Saan, heuc Saan nor. Naaiv se heuc Bienh Saan Fuqv. Ninh nyei mbuox heuc Bienh Saan Fuqv nor. Ninh nyei diex heuc Saeng Fuqv oc. Tov mbuo daux gaux weic deix ninh. Laengz zingh mbuo mienh muoz ziex bung jiu-baang mienh muoz tengx jienv daux gaux weic deix ninh oc. Naaiv ninh mbuo ziux, ninh mbuo gorngv wuov heuc mienh mangc gaax zien mv zien haic, heuc mangc ziux nyei mienh naaic. Mbuo haaix dauh buatc liuz nor, tov tengx daux gaux weic deix oc.